Selâm aleykum. UATV efirinde qırımtatar tilinde haberler. Sizni dekabrniñ beşinde olıp keçken haberlernen tanış etemiz. Rusiyeniñ nezaretindeki Qırımnıñ mahkemeleri qırımlı faillerge qarşı tevqif qararını deñiştirmedi. Bugün Server Zekiryayevniñ davası baqıldı. Bu, Bağçasaraydaki qavehaneniñ saibidir. O, rus işğalcileri tarafından ekstremistik teşkilâtnen bağlı olğanında şeklene. Ondan ğayrı bugün Asan Çapuh ve Kâzim Ametovnıñ davaları da baqıldı. Olar, sanki para tutıp alğanlarında qabaatlanalar. Mesele, merhum Vejdiye Kaşkağa borclu olğan Türkiye vatandaşınıñ qaytarmağan parasınen bağlı. Milliy Meclis yetekçileri, yarımadada basqılar devam etecegini tüşüne. Malüm ki, Rusiyede siyasiy davalarda mahkemeniñ yeri yoq. Asılında davanıñ qararları başqa yerde çıqarıla. Bu sebepten davalarnıñ iç bir manası qalmay. Şimdi anda işğalnen razı olmağanlarğa qarşı basqılar başlatıla. Ve, zanımca, bunıñ episi devam etecek ve küçlenilecektir. Qırımda ukrain vatandaşlarına, qırımtatarlarğa qarşı basqılar devam ete. Ve bu basqılar eksilecegine şimdilik iç bir şey işaret etmey. Dört yıl devamında basqılar, 2014 senesi fevral ayından başlap, Qırımnıñ tamır halqı, qırımtatarlar, işğalci akimiyet tarafından taqip etile. Qanunsız tutulmalar, ğayri-insaniy munasebet, ğayıp etüv ve atta öldürüvler, bozuvlarnıñ bütüni Rusiye işğalinden başlap Qırımdaki basqılar entsiklopediyası içinde aks etilgen. Esabat Kiyevde taqdim etildi. Eto ya, eto vot Veciye Kaşka, eto vot. Qırımda işğalci akimiyet tarafından yasaq etilgen Avdet gazetasınıñ esas saifesi qırımtatar halqınıñ efsanesi Veciye Kaşkağa bağışlanğan. Qadın FSBniñ tintüvi vaqtında vefat etti. Zudiye Saliyeva o künü Veciye aptenen qonuşqan edi. Dey ki, bu kibi basqılar sovet akimiyeti vaqtında bile yapılmay edi. Huje. Daje huje. Daje huje. Daje huje. Öldürüvler, esirlik, işkence, aqaret, sahte cinaiy davalar, diniy mesuplıq esasında taqibat, bunıñ episi ve işğal etilgen Qırımda insan aqlarınıñ bozuvına ait başqa adiseler Repressiyalar entsiklopediyasında yer alğan. Sbor i rasprostraneniye informatsiyi. İşğal etilgen Qırımdaki qanunsızlıq aqqında malümat toplamaq ve tarqatmaq, Qırımnıñ azat etilmesi oğrunda küreşniñ esas yönelişlerinden biridir. İşğalniñ dört yılı devamında yüzge yaqın qırımtatar faali işğalci akimiyetiniñ basqısına oğratıldı, elliden ziyadesi apis etilgen. Olarnıñ episi öz vatandaşlıq noqtaiy nazarından vazgeçmege razı olmay edi. Mı imeyem opredelennıyu pozitsiyu. Bizim öz fikirimiz bar, Qırım, Ukrainadır. Rusiye ise Qırımnı ve Donetsk-Lugansk vilâyetleriniñ qısımlarını terk etmeli. Bu fikir içün cinaiy mesüliyetke çekeler. Rusiyeniñ işğalci akimiyeti yarımadada insan aqlarınıñ bozuluvına dair qabaatlarnı inkâr ete, dey Konrad Adenauer fondunıñ reisi Gabriele Baumann. Otritsayet, otritsayet. Red ete, inkâr ete. Anda olıp keçenni qatiyen inkâr ete ve asılında işğal dep tanımay, Qırımnıñ Rusiyege qoşuluvı dep adlay. Bundan sebep, anda qonuşmaq da faydasız. Qırımtatar faalleri dey ki, teslim olmaq niyetli degiller ve işğalcige qarşı küreşni ellerinden kelgeni qadar devam etecekler, öz qardaşlarını belâda bıraqmaycaqlar. Soñki altı yıl devamında ilk kere Şimaliy Koreyağa Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ temsilcisi keldi. Phenyanğa BMT tarafından siyasiy suallerde baş kâtip olğan Jeffrey Feltman resmiy ziyaret ile yollanıldı. Ziyaret devamında o, umumiy menfaat suallerini muzakere etecektir, dep bildireler teşkilâtta. Besebelli Şimaliy Koreya ve Amerika Qoşma Ştatları arasında munasebetlerniñ tüzetilmesi aqqında söz yürsetilecektir. Bir qaç kün evelsi Phenyan öz ballistik raketasını avağa uçurtqan soñ bu körüşüv kerçekleşe. Baş prokuratura ile birlikte SBU hadimleri Odessa vilâyeti devlet memuriyetiniñ sabıq yolbaşçısını Mihail Saakaşvilini tuttı. Saba uquq qoruyıcılar onıñ dairesinde tintüv keçirdi ve advokatlar yanında oña şek bildirildi. O, cinayetçi teşkilâtınıñ azalarına yardım etkeninde şeklene. Baş prokuror Yuriy Lutsenko dey ki, Viktor Yanukoviçniñ yaqınlarından, hususan Sergey Kurçenkodan alınğan para ile Mihail Saakaşvili Ukrainada devlet akimiyetini zapt etmek içün narazılıq numayışlerini teşkil ete edi. Bunıñ yerine ise o, qaçqan siyasetçilerge cinaiy taqiqatlarnıñ toqtatılacağını ve aktivlerni elge keçireceklerini vade etken edi. Uquqqoruyıcılarnıñ bildirgenine köre, Saakaşviliniñ yaqınları Rusiye tarafından tahminen yarım million dollar alğanlar. Rus terroristik orduları Donetsk filtr stantsiyası civarında atışlarını arttırdı. Bu, OBSye nezaretçileriniñ soñki esabatında beyan etile. Missiyanıñ kameraları, vaqtınca işğal etilgen topraqlardan yarım biñden ziyade mermilerniñ uçurılmasını qayd etken. Missiya temsilcileri, Donetsk filtrleri regiondaki eñ telükeli tehnogen obyektlerden biri olğanını bildire. Cebeniñ eki tarafında da yaşağan sakinler işbu filtr stantsiyasından suv alıp tura. Bugün dünyada Halqara göñülliler künü qayd etile. Ukrainada bu areketniñ yañı manası Menlik inqilâbından soñra Qırım işğali ve Donbasstaki cenkten beraber açılğan edi. Biñlernen adamlar Ukrainanıñ topraq bütünligini qorçalağan askerlerge ve cenkten qaçqan muacirlerge yardım etip başlağan edi. Bugün bu kün munasebetinen göñüllilerni askerler de tebrikledi. Cenk vaqiaları kösterdi ki, sadece askerlerge nisbeten degil, umumen bu vaziyetke pervasız qalmağan adamlar bar eken. Bu zor zamanlarda öz paralarını, vaqıtnı sarf eteler ve bizge yardımcı olalar. Bu içün olarğa teşekkür bildirem. Bu cenk tezce bitsin de, olar artıq bizni böyle qayğırmasın. 242 kün, bu qadar vaqıt devamında Donetsk ava limanı qorçalanıla edi. Bu şaşırtıcı metanet sebebinden terroristlerniñ özleri ukrain askerlerini kiborgi dep adlağan edi. O vaqıt millionlar tarafından taqip etilgen uruş rejissör Ahtem Seytablayevniñ bediiy filmniñ temeline alındı. Büyük ekranda bu film dekabrniñ altısından başlap numayış etilecek. Birinci olaraq o Mariupolde kösterilgen edi, soñra Dnipro şeerinde. Taqımden evelki numayışnı bizim jurnalistlerimiz de seyir etti. Roman Yasinovskiy Gid lağabını taşığan kiborgnı oynadı. Aktör dey ki, çeküvlerge evelden azırlanıp başlağan edi. Do zyomok mı zustriçalısâ. Çeküvlerden bir afta ögüne körüşe edik, azırlana edik, forma kiyim, avtomat taşıy edik, uruş tehnikasını tekrarlay edik, marifetli areketler üzerinde çalışa edik. Episi olıp, filmde beş esas qaraman oynay, beş kiborg. Er biriniñ öz ikâyesi ve öz tabiatı bar. Film sadece yıqılğan divarlarnı tuta bilecek, suvuq avanı ve müşkürelerni çıdamağa azır olğan kiborglarnıñ doğuvını köstermey. Qaramanlar öz qonuşmalarında mustaqillikniñ qıymetine, cenkniñ tutqan yerine dair suallerge cevap qıdıra. Qaramanlarımız bu suallerni biri-birinden soray. Bunıñ episi Feysbukta bar, öz ara laqırdılarda. Şunıñ içün biz bunı seslendirdik. Çünki biz kerçekçi bir kino çekmege istedik. Müellifler ümüt ete ki, yaqın zamanda ukrain qaramanları aqqında bu filmni başqa memleketlerde kösterilecek. Bunı bütün dünyada körmeliler, çünki, teessüf ki, cenk kete, şimdi Poloniya, Baltıq boyu, Kanadada bu filmni köstermege isteyler. Filmniñ çeküvi bir qaç ay sürdi. Bu vaqıt devamında müellif ve aktörlarğa professional arbiyler ve kiborglarnıñ özleri mesleat bere edi. Filmge tahminen eki million dollar sarf etildi. Masrafnıñ yarısı devlet bücetinden qapatıldı. Slava Ukraini! Bugünge bu soñki haberimiz edi. Daa çoq haberlerni Ukrinform saytında oqumaq mümkünsiñiz. Sizlerge de sebat ve metanet tileginen ilerideki yayınlarğa qadar sağlıqlaşamız.